Oke, permisa. Saya kedatangan tamu yang bernama Naman. Saya mencium aroma-aroma tantangan dari seorang Naman. Naman, silakan masuk. Naman, saya mencium aroma-aroma tantangan. Hal apakah yang akan Anda tantang? Oke, Mas Roy. Saya akan menantang Anda. Silakan ikuti saya. Mas Roy, saya akan menantang Anda panco. Oi, Buyan, aku ini tukang bepanco angko, bukan tukang panco. Ah, Buyan. Bantu aku. Biar Ai, Aulia, kau lemak nian ado linjangan aku ke jomblo. Itulah, kau tu kurang peles. Nah, itu dia banyak cowok-cowok. Madai sekok tak naruh yang galak dengan aku. Ya sudah, kita pancing bae. Kalau beda galak. Ayo. Aku ke sana dulu, eh. Iya, aku nak nyari jurus dulu. Berhenti kau tu ngapo? Uji kau tadi kita pancing, ya, ikut ke pancing. Woi, kau kira kami ikan? Nah, udah. Dek, ayo nak bejalan dulu, eh. Kagek apa nak bemasak tinggi hari, eh. Kapan aku balik lah ado makanan. Iya, Yuk. Oh, ya Allah, tadi disuruh Ayuk masak tinggi-tinggi, lupa aku. Nah, lah masak jugo nasi ku iko. Dek, lah sudah aku masak tu. Yuk, sesuai dengan pesan kamu tadi lah masak nasi, Yuk. Pintar dak aku, Yuk? Oh, pintarnya tinggal makan aku. Kayak nak melihat dulu aku. Mana, Dek? Itu. Maksud Ayuk tu, Dek, eh, bukan tinggi-tinggi bak iko, bemasak tinggi hari tu. Tinggi hari tu tengah hari. Oh, ya Allah. Doni lahir pada tanggal 17 bulan 5 2005. Saya mencium makhluk aneh di badan Apek. Apek, ada keluhan apa di badan kau? Tiap malam tubuhku gatal-gatal, kugaut merah-merah. Saya mencium aroma-aroma busuk di badan Anda. Ternyata Anda panu. Panu, panu. Kau tu joget-joget bae itu. Balik. Ni balik sana. Oh, kau iko. Woi, kau jangan pula jadi betina tak alam, eh. Kau banyak budak betina galak dengan aku. Sudah, men bae itu kita putus, eh. Oh, alhamdulillah, misal kita putus, bila perlu aku sedekah nasi gemuk. Pokoknya aku nak putus. Ai, sudahlah, Tan, kau iko nak putus dari aku. Kau kan beli es mambo lagi minta duit 1.000 di aku. Nih, kau, eh, ngerendai di harga diri aku, eh. Aku ni jantan. Aku pacak ngapo-ngapo. Men kau jantan nian, coba terjun dari jurang itu, noh. Nih, kau tak buktikan ni, nih. Aku lompat, eh, aku lompat. Ini laut. Laju lah, laju lah. Aku lompat, kau terjun, eh. Aku terjun, kau. Aku terjun, kau. Awas, kau. Aku terjun. Laju lah, men berani. Iya, itu aku terjun. Ai, sudahlah, Tan. Mental tempe nak terjun dari siko. Waya-waya jarak setengah meter iko. Tanggung gino, men nak bunuh diri sekalian lompat dari jembatan Ampera itu, noh. Ai, ikan ngiko paling kalu tak naruh orang di rumah. Paling, kau galak tak ado ku paling? Oi, nak ngapo kau? Maling kambing, Mang. Kambingku itu tu. Oi, aku tadi lah ngomong ngan kambing, oh. Nah, nak maling kau namonyo. Nah, kau. Kau galak tak ado ku paling?